Sslam n Sidi Ṛebbi fell-awen, ay atmaten, a tiyessetmatin, a wid yeṭṭafaren tidwilin-agi-nneɣ. Ass-agi daɣen, tikkelt nniḍen, nuɣal-d ar ɣur-wen s lferḥ d ameqqran, s leḥmala i wen-d-nessaweḍ akka kra imeslayen, ayen i neɣra deg wawal n Sidi Ṛebbi, nebɣa ad t-id-nefreq yid-wen. Yid-neɣ ass-agi daɣen tikkelt nniḍen, inebgawen-nneɣ lḥerma, i nennum nettawi-ten-id yal ass, Dda Yidir akked Ɛli, mreḥba yes-wen. Mreḥba. Slama-nwen irkelli, ma tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ akka sslam-ik i yimsefliden, Ɛli, tzemreḍ, d azref. Aṭas n widak ssneɣ, yani bɣiɣ ad sen-ssiwḍeɣ sslam, akk atmaten akk tiyessetmatin, widak yellan di Tizi Ɣenif, widak yellan di Tizi Wezzu, widak yellan di Bgayet merra, widak yellan di tudrin, bɣiɣ ad sen-ssiwḍeɣ sslam-iw, sslam ameqqran, sslam n leḥmala, n lbaraka n Sidi Ṛebbi ad tili yid-sen. Amin. Dda Yidir, ula d keččini, fkiɣ-ak azref. Aṭas n watmaten yellan di tmurt, tiyessetmatin, ad sen-nini azul fell-awen. Tanemmirt ɣef lferḥ i ɣ-tessefraḥem. Zemreɣ ad d-iniɣ daɣen, ad s-iniɣ tanemmirt i gma-tneɣ Ɛmer ɣef ccna i ɣ-d-ixdem taggara-agi. Ɛmer Ɣezzali. I ɣ-d-yessufeɣ, d ayen i ɣ-yessefraḥen aṭas, iḍelli aṭas i nesmeḥses ccnat-is. D ayen yessefraḥen aṭas. Ad k-ibarek Ṛebbi a gma, d twacult-ik. Bɣiɣ ad ssiwḍeɣ sslam i gma-tneɣ Muḥend ixeddmen yid-s. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Amin. Bon, mačči d tadwilt n sslam, lameɛna teḍsa. Yella di sslam. Yella di sslam. Déjà, tibratin irkel n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, neɣ tibratin iqeddacen irkel n Sidna Ɛisa n Bulus, ibeddu toujours tibratin-is s sslam. Axaṭer win i d-ittwalin, win d-ismeḥsisen, win iqeddcen akka ɣef Sidi Ṛebbi, d inelmaden-is i llan, tadwilt-agi d tadwilt-nwen, nella yis-wen, tellam yis-neɣ. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d daɣen deg wawal-is, d Sidna Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is i d-yennan, anda mlalen sin neɣ tlata ɣef lǧal n yisem-iw, aql-i gar-asen. Nekkni mačči kan di sin neɣ di tlata neɣ i tella, mi tellam yid-neɣ ay atmaten, a tiyessetmatin, ay imeɛzuzen i d-ittwalin, qqimet-d yid-neɣ, axaṭer Lmasiḥ yid-neɣ i yella. Ass-agi yebɣa ad wen-d-issiweḍ lexbar n lxir, lexbar yeɛnan Sidi Ṛebbi ɛlayen d wemdan si tazwara. Ad nkemmel bla leɛḍil awal-nneɣ ɣef wayen akken d-nebda di tedwilin-agi iɛeddan, ɣef wayen yeɛnan amek i d-ixleq Sidi Ṛebbi ddunit, amek i d-ixleq amdan, amek i d-ixleq ayen ttwalint wallen-nneɣ, même d wayen ur ttwalint ara. Awal i Dda Yidir, ma tzemreḍ ad d-ternuḍ ɣef imeslayen-nni iɛeddan akkenni deg wussan, axaṭer nenna-d akkaki Sidi Ṛebbi ixleq-d ddunit di sett yyam. Ma tzemreḍ akka ad d-tefkeḍ kan akka ma ihwa-yak, axaṭer steqsaɣ-k-id di tedwilt iɛeddan, ur ɣ-itefk ara lweqt, u meḥsub lweqt ur ɣ-isaɛed ara. Newwet kan akka nɛedda-d. Ass-agi, est-ce que tzemreḍ ad d-tawiḍ akka cwiṭ, cwiṭ kan akkaki, wakken ad fehmen yimdanen, axaṭer ass-agi aṭas n yimdanen nsell akka Ṛebbi ixleq-d ddunit, mi ur s-nesɛi ara akka amek tettwaṣeggem, amek d-ixleq ass s wass. Awal ar ɣur-k a Dda Yidir. Tanemmirt, Arezqi. Donc, ɣef win ɛnan nenna-d yakan di tedwilt iɛeddan ɣef wass amezwaru, d acu yexleq Sidi Ṛebbi? Ixleq igenwan akked lqaɛa. Isemma-yas, wala amek i s-yefka isem, tusemma i tafat, isemma-yas ass, ṭṭlam, isemma-yas iḍ. Akka i d-nedda. Ma d ass wis sin, yenna-d Sidi Ṛebbi, yerna yenna ilaq ad yili di sseɛ gar waman. S wakken i Ṛebbi ifreq aman yersen seddaw lisaɛ d waman yellan sennig lisaɛ. Tusemma, deg wass amezwaru, ur d-iban ara wakal. Kullec d aman. Kullec d aman akkagi. S wakka i yebda, tusemma, mkul wa yettak-as amkan-is. Yefreq taxelqit-is deg wayen yexleq, mkul wa s wemkan-is. Deg wass wis tlata, Sidi Ṛebbi yenna-d ilaq ad nnejmaɛen waman yellan seddaw igenni ɣer yiwen wemkan, i wakken ad d-tbin lqaɛa n ddunit. Donc, tebɣiḍ ad d-tiniḍ zik llan waman akka, ddunit tettwaɣum s waman. Tɣum s waman. Ulac, ma i d-nenna deg wass amezwaru, tusemma ṛṛuḥ, yenna-d itezzi, yettruḥ sennig waman. Ulac f ara yers akka, tusemma d aman i yellan kullec, tɣum akk d aman. Ini-k, dɣa yenna ilaq lqaɛa n ddunit ad tɣum s leḥcic. Ki iɛjeb-iyi win i d-yenna Ɛli di tedwilt iɛeddan. Ini-k am akken ma d argaz d tmeṭṭut akka, neɣ baba-s d tyemmat, ad ttraǧun mital mmi-tsen ad d-ilal neɣ yelli-tsen ad d-ilal akkagi, ad s-ttheggin leḥwayeǧ. Dagi nwala, zemreɣ ad d-iniɣ, am akken ma nwala Sidi Ṛebbi amek i d-yettheggi kullec i Adam ara yerr di leǧnan-agi, di tlemmast n txelqit i yexleq akkit. Nwala amek yebɣa, iɣumm-itt s leḥcic, ttjur mkul ṣṣenf, s lfakyat-nsent, zerriɛa, kullec ixleq-it-id Sidi Ṛebbi. Ur yettu acemma, ayen akk ilaqen i umdan. akken ara yili di talwit, di lferḥ, ad yili akken i yebɣa Sidi Ṛebbi. Donc, tebɣiḍ ad d-tiniḍ, am akken i Sidi Ṛebbi, mačči kan akka par hasard i d-ixleq amdan deg wass wis setta. Tuɣ lḥal ihegga-t-id deg ixemmimen-is yella, tma ihegga-yas-d, akka d-nniḍ akka, ihegga-yas-d ayen i swayes i ilaq ad iɛic umdan, ayen anda i ilaq, meḥsub, ad yidir, akka ad ifreḥ yes umdan, ihegga-t-id uqbel. Ccɣel am akken i d-nniɣ akka, mačči d aɣli d-iɣli kan umdan, akka, d aḍegger i t-id-iḍegger Sidi Ṛebbi ar tebḥirt n Ɛiden, akka. Mačči akken i s-qqaren akken Iṛumyen, par accident, neɣ par hasard, ulac ɣur Sidi Ṛebbi, kullec yella di tmussni-ines tameqqrant, si tezmert-is, yexdem kullec akken ilaq. Ass-a nekni mazal ar wass-a, llant leḥwayeǧ i yexleq Sidi Ṛebbi, mazal ur nessaweḍ ara i wakken ad tent-nefhem, ad nẓer lqima-nsent. Lameɛna Sidi Ṛebbi yettak-aɣ-d i wakken ad nissin, am wakken i nudder daɣen di tedwilt iɛeddan, neqqar awal n Sidi Ṛebbi yella d lemri. Lemri, deg-s i nezmer ad nmuqel, ad nwali leḥwayeǧ amek i llan, d acu lebɣi n Sidi Ṛebbi, d acu yettraǧu deg mkul yiwen deg-neɣ. I deg wass wis rebɛa, daɣen nkemmel ar zdat, yenna-yak Sidi Ṛebbi, yenna ilaq ad ilint aṭas n teftilin. Tiftilin-agi d itran. Ɣef yebɣa yak ad ilint teftilin icerrqen di lisaɛ igenwan. Iṭij akked ayen i d-izeggen akka tafat, ayen i d-iceɛcaɛen, ayen d-ifkan tafat-agi, dɣa deg wass akked tin deg yiḍ, aussi, xaṭer ula deg yiḍ, zik, xaṭer tenniḍ-d asmi d-ixleq Ṛebbi, uqbel ad d-ixleq Sidi Ṛebbi, yella d ṭṭlam, meḥsub am akken ulac itran, ulac tafat, ulac tiziri, ulac iṭij. Ulac acu ad twaliḍ. Ulac acu ad twaliḍ. Ulac acu ad twaliḍ, daɣen ulac win yellan akken ad iwali. Exact. Lukan meḥsub, i lukan d-ixliq Adem imir-nni, ahat ur yesɛi acu ara yefreẓ, ur yesɛi acu ara iwali, ur yesɛi acu swayes ara yezhu, ara iɛac akkagi. Donc, d ayen i d-tenniḍ a Dda Yidir, ixleq-it-id d iṭij. Iṭij imir-nni, isemma-yas tafat tameqqrant. Tafat tameqqrant, dɣa, ma yella d tusma d aggur, tafat tamecṭuḥt. Tamecṭuḥt, ittusma d tafat, aggur ittusma d tafat n yiṭij i nettwali, ayen i mi neqqar iḍ. Donc, yeɣli wass, kan neqqar yeɣli wass akkagi. Ayen ilaqen ad nefhem belli iṭij isbedd-as amkan-is. Yefka-yas amkan-is Sidi Ṛebbi s ili tesɛa txelqit-is, igenwan akkagi. Aggur daɣen yesɛa amkan-is, am lqaɛa daɣen tesɛa amkan-is, zemreɣ ad d-iniɣ daɣen amdan yesɛa amkan-is. Adem, tusma asmi t-yexleq, ur s-yenna ara ḍebber aqerru-k, ruḥ, yefka-yas, ihegga-yas-d kullec. Ur t-yeɛzil ara. Ihegga-yas-d kullec, yebɣa ad yili di tlemmast n txelqit-is. Ihegga-yas-d kullec, acemma ur t-ixuṣṣ ara. Amin. Amin. Ɛli, ma uɣaleɣ-d ar ɣur-k, ẓriɣ tebɣiḍ ad d-tiniḍ awal waqila. Tura, bac, yani, akken ad nẓer, yani, deg yixef kan amenzu di Tira Iqedsen, donc, la Genèse, di laṣel n ddunit, on a un seul chapitre, yani, yiwen kan n yixef anda i d-yeqqar akkagi Ṛebbi mi d-ixleq ddunit. Yani, lukan, yani, Ṛebbi dɣa ad d-yini amek yexleq ddunit merra, ur ẓriɣ ara ma ad fakent tektabin n ddunit-agi kat. Ddunit merra s lekmal-is ur tezmir ara ad Tenniḍ leḥwayeǧ, Ɛli, xaṭer tenniḍ seg lina, tidwilin iɛeddan, tenniḍ-d belli llant leḥwayeǧ ur nezmir ara ad tent-nefhem tura kan akka, ad tent-nefhem, xaṭer imumi timeɣlelt neɣ ameɣlal, ma d Sidi Ṛebbi d ameɣlal, l'éternité, iwumi? I wakken ad nefhem leḥwayeǧ ahat ur tent-nefhim ara akka tura kan. Ẓriɣ, nekkni tettunefk-aneɣ tmusni sɣur Ṛebbi, tamusni-agi kan tesɛa lḥedd, axaṭer ur tessiweḍ ara tezmert-nneɣ, neɣ leɛqel-nneɣ, ayen yellan le cerveau-nneɣ, ur yessiweḍ ara ad iɛeddi i wayen nessen. Nekkni d widak yessnen seg wayen nettwali, seg wayen nettɛac. Ayen yellan en dehors de l'espace, yellan, akken i s-qqaren s taɛrabt, lwuǧud, d ayen yellan, ma neffeɣ sennig-s, yani, leɛqel-nneɣ ur yettaf ara abrid. Ur yesɛi ara lmizan, ur yesɛi ara, parce que leɛqel-nneɣ ileḥḥu ɣef leḥsab n lmizan n ddunit, n wayen nessen, n wayen nettwali, n wayen yesɛan, amek s-qqaren, azal autour de nous. Tura, di txelqit, llan sebɛa wussan. Ṛebbi, akken i tt-id-iqsed si tazwara, akken i d-nenna, Ṛebbi, lebɣi-nnes akken amdan ad yili yesɛa akk leḥwayeǧ-agi kat. Di sebɛa wussan-agi kat yellan d imenza, Ṛebbi, akka i ten-id-yenna Dda Yidir di tazwara, ass amenzu, ass wis sin, ass wis tlata, ass wis ṛebɛa, ass wis xemsa, ass wis setta, ass wis sebɛa. Ussan-agi nekkni acu ad nẓer? Ass amenzu, nekkni akken nḥesseb ussan, nḥesseb ussan deg yiṭij, neɣ ussan n waggur. Donc, d ussan, am akka tura yiwen wass ar ɣur-neɣ, d ma d-idewwer yiṭij, ma tdewwer lqaɛa, D lqaɛa i yeddewwaren, ad tdewwer lqaɛa ɣef yiman-is, ɣef yiman-is. Donc, tesɛa nnefṣ n ikat deg-s tettwali iṭij, ma tdewwer sya d akkin iṭij sihin i tella, donc, zemreɣ ad ak-d-iniɣ wagi mačči d ṭṭlam-nni ɣef i d-imeslay akken Ṛebbi amenzu. Donc, ussan s ways nḥetteb akka tura nekkni ass larebɛa, ass lexmis, mačči d ussan-nni anda i d-ixleq Sidi Ṛebbi ussan. Axaṭer mi d-yenna ass amenzu, asmi d-ixleq Ṛebbi ddunit merra, ixleq igenwan akked lqaɛa, ulac ussan-agi-nneɣ. Donc, ur ad d-inulfa lkalenderyi-agi n ssmana, ssebt, lḥedd, letnayen, ttlata. Akkagi. Axaṭer nekkni ussan nḥetteb tura ma d 24 heures, 24 ssaɛa i yexleq Ṛebbi ddunit, mbeɛd 24 nniḍen, et cetera. 24 ssaɛa nniḍen. Donc, nekkni ilaq ad nẓer si tazwara, akken i tt-id-ura di Tira Iqedsen, yenna-k ass amenzu ulac iṭij. Donc, iban-d wass-agi anda i isemma Ṛebbi ass amenzu, mačči d ass-agi-nneɣ. Donc, ami d-yewweḍ ar wass, ixleq-d, yenna-ten-id Dda Yidir, ami d ass wis xemsa, anda i d-ixleq iselman, ixleq-d akk ttjur, ikelli ad d-ufrarent, ad rnunt, iɣersiwen, et cetera. Donc, annect-agi kat i wakken lɛebd ad yestemteɛ, neɣ akken ad yesɛu lfayda seg wayen i d-ixleq Sidi Ṛebbi. Afagi, mbeɛd ass wis setta, yeɛni le chiffre 6, ass wis setta ixleq-d amdan, ixleq-d amdan ɣef ṣṣifa-ines. Yeṭṭef akal, c'est une matière qui existe, yella wakal, donc lɛebd-nni kat yekka-d s wakal, donc il y a toujours une origine. Akka isemma tadwilt-agi, laṣel n tidet. Laṣel n tidet. Donc, tidet yellan deg umdan di txelqit-is tettuɣal ar wakal biologiquement, yeɛni di lǧessa-nneɣ. D ayen yettuɣalen ar wakal. Donc, laṣel-is yettuɣal ar wakal. Lameɛna, asmi t-id-yemsel Sidi Ṛebbi, yemsel-d Adem, mbeɛd yenna-yak, mi t-id-yemsel, yefka-yas urkelli ṣṣifa, yenna-yak, yefka nnefs-is, Ṛebbi am akken isuḍ-as, isuḍ daxel-ines di tanzart-is, yuɣal mbeɛd umdan-nni kat d amdan yeḥyan. Ulac, zemreɣ ad k-d-iniɣ, lḥayawan ur s-yexdim ara akkagi. Ayen i d-ixleq ur s-yexdim ara akkagi. Ala amdan i yesɛan nnesma n Sidi Ṛebbi. Tagi, ilaq yal amdan ad tt-yissin. Ala amdan i yesɛan nnesma n Sidi Ṛebbi, axaṭer ça provient de Dieu. D akal, s wass i t-yemsel, mbeɛd, ami d asmi i s-yefka Ṛebbi nnefs-nni kat, i yuɣal yettɛac, yesɛa tudert. Donc, tudert tebda si Ṛebbi. Donc, ma nuɣal ar tidet, d netta i d bab n tudert, d netta i d bab n tudert. Anda ulac Sidi Ṛebbi, ulac Ṛebbi, ulac tudert. S kra n win umi d-yefka nnesma-nni, s kra n win d-yefka asuḍu-nni kat, yesɛa tudert. Tudert-agi kat, d ayen i ɣ-d-yefkan tazmert, nettmeyyiz, u nettissin Sidi Ṛebbi, u nettmeyyiz, wagi d flan, wagi mačči d flan, wagi akkagi, wagi akkagi, nettmeyyiz. Lefhama meḥsub i d-yeddan di nnesma n Sidi Ṛebbi i ɣ-d-yefkan tamussni, ɣ-d-yefki tudert, nettɛac tudert-agi kat, elle se transforme, am akken tettuɣal-d d tamussni, tettuɣal-d s wayen ttḥussuɣ, s wayen ttḥulfuɣ, s wayen ttwaliɣ, s wayen ttḥessiseɣ, s wayen ttmeyyizeɣ, s wayen ttxemmimeɣ. Donc, l'essence-inu ils ont développé parce que axaṭer Ṛebbi yessers-d nnesma-nnes. Ur yezmir ara yiwen ad yini, ad d-tawiḍ iselman, ad d-tawiḍ aqjun, ad d-tiniḍ yettxemmim de la même façon. Ṛebbi yefreq-iten, ala amdan i yesɛan nnesma n Sidi Ṛebbi, i yesɛan l'image de Dieu. Alors, daymi, le sixième jour était, zemreɣ ad k-d-iniɣ, yerna zemreɣ ad k-d-iniɣ tura, nekkni, surtout imasiḥiyen, wid yessnen, iḥerzen, yerran awal n Sidi Ṛebbi ar wul-nsen, ur nezmir ara ad nkunsentri, ad nerr tamuɣli-nneɣ ar umdan. Xaṭer amdan ma yettmuqul ar umdan, yettarra iman-is yettuɣal cwiya d Ṛebbi amecṭuḥ. Yak akkagi. Lameɛna, acu nekni, tamuɣli-nneɣ ur tettuɣal ara ar lɛebd, ad s-nini lɛebd, agaki, axaṭer le sixième jour ixleq-d amdan. Il faut pas, ur ilaq ara amdan ad yawi amkan n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad nẓer tamanagt n Sidi Ṛebbi di tezmert-is anda i d-ixleq lɛebd, et mačči le vice versa. Parce que nous sommes le sujet, la conséquence n wayen i d-ixleq Sidi Ṛebbi. Ilaq d Ṛebbi ay yawin amkan ameqqran, wala amdan ad yuɣal sennig. Eh ben, ṣṣeḥ ayen i k-d-tenniḍ akka, Sidi Ṛebbi, donc, i yellan nnig wemdan, puisque netta i s-d-yefkan, axaṭer nekkni tura nefka azal i win d-yefkan lḥaǧa, mačči i win i t-id-yeṭṭfen. Tfehmeḍ? Bien que Sidi Adem yesɛa azal, puisque iḥemmel-it Sidi Ṛebbi, yefka-yas ṛṛuḥ-is, yebḍa ayen akken tesɛa, ayen tameqqrant akked-s d tudert, yefka-yas, yexleq-as-d, akken d-tenniḍ akka, ayen akk llan ttwalint wallen-nneɣ, yexleq-it-id i lfayda n wemdan akked Sidi Ṛebbi, dɣa yeɛǧeb-it wayagi. Mais, donc, nezmer ad d-nini ayagi, asmi d-ixleq Adem, i wakken ad yesteɛǧeb, i wakken ad iweḥḥed Sidi Ṛebbi, i wakken ad t-iɛbed, i wakken ad t-iḥmed, axaṭer Sidi Ṛebbi iḥwaǧ akkagi, yebɣa ad isbeggen tazmert-is, mačči s tin n zzux, neɣ lameɛna ki yella, ma yuɣal-aɣ-d ar Dda Yidir, ad s-d-iniɣ kan, puisque Ali ihḍer-d akka ɣef iɣersiwen, ɣef wayen, ɣef lḥayawan akkelli, yeɛni ixeyyer, Sidi Ṛebbi ixeyyer amdan. Ɣef igad-agi, netta imu yefka lefhama, yefka l'intelligence, isuḍ-as ṛṛuḥ-agi irkelli. D acu-tt tmuɣli-ik keččini neɣ leqraya-ik ɣef wayen yeɛnan amdan akked iɣersiwen akkagi? D nitni i d-yettwaxelqen d imezwura, neɣ d Adem i d-ixelqen d amezwaru? Meḥsub, amek i d-newweḍ ass-agi nessen d acu i d aqjun, d acu i d tayaziḍt, d acu i d aḥewtiw, d acu, ma d Ṛebbi i ɣ-d-yennan s yiman-is, neɣ d yella wi ɣ-d-yewwin akka leqraya-agi, neɣ d amdan amezwaru? D awal n Sidi Ṛebbi i ɣ-d-yewwin tamussni, i ɣ-d-yewwin tafat, i wakken ad nissin amek i yexleq Sidi Ṛebbi kullec. Tenniḍ-d acu i yexleq Ṛebbi d amezwaru, ma d amdan neɣ d lewḥuc, am wakken i d-nesla deg wawal n Sidi Ṛebbi belli d lewḥuc i yellan. Asmi i yexleq lewḥuc, mital nenna-d deg wass wis setta, asmi i yexleq iselman, ṭṭjur, leḥcic akkit, dɣa mital di tseddart tis 27, yenna-k Ṛebbi yexleq amdan ɣer ṣṣifa-ines, yettemcabi ɣur-s. Ṛebbi, mi yexleq amdan, ixleq argaz akked tmeṭṭut. Iburek-iten, yenna: "Sɛut dderya, kettret i wakken ad tɛicem ɣef lqaɛa, ɣef lqaɛa n ddunit. Ḥekmet", yeɛni ḥekmet ɣef yefrax igenni, mkul ṣṣifa. Tisma, wagi nwala, yeɛni, wacu lqima i s-yefka i umdan. Tsemma sennig lewḥuc akk, yefka-yas lḥekma. Sennig wayen akk yexleq, ama d lḥut, ama d iselman, mkul ṣṣenf yellan di lebḥur, ama akked lewḥuc n lɣaba, d lmal akkit, yettusemma, am akken ma nenna-d, yerra-ten ddaw ufus n Adem. La domination. D netta ara iḥekmen fell-asen. Yezmer kan ad d-yidir, xaṭer nekkni nsell akkagi, nniɣ-ak-d, ma nuɣal-d akka s ayen d-nenna di tedwilin timezwura, leqraya i ɣ-sseɣren, ayen neẓra, ayen nesla, qqaren-d belli mačči d Adem i, jamais, d leɛmer ur sliɣ ayen i k-d-qqareḍ akkagi, d Adem i isemman i lewḥuc. Qqaren-d d lmalayka, d Ṛebbi s yiman-is i d-iwellhen akka, i yefkan lamer i lmalayka, semman-asen. Ccɣel, tfehmeḍ, donc, keččini am akken d-teqqareḍ, d Adem s yiman-is, d amdan. Tusemma, asmi i yexdem Sidi Ṛebbi, tusemma yexleq lmal, yexleq kullec akkagi. Dɣa asmi yexleq Sidi Ṛebbi Adem, yewwi-d akk lmal-nni ɣer zdat Adem, i wakken d Adem am akken d netta ara sen-yefken ismawen, d netta, mkul wa, mkul lmal, mkul lweḥc yesɛa isem i s-yefka Adem. Zemreɣ ad d-iniɣ, am akken Adem yella, akken i d-nenna, yettwaxleq ɣer ṣṣifa n Sidi Ṛebbi, am akken yella d Ṛebbi amecṭuḥ. Yesɛa tazmert. Am akken yella, yerra-t sennig txelqit akk. Tusemma yefka-yas tamussni, yefka-yas lefhama i s-ilaqen, i wakken ara yesselḥu, tusemma, taxelqit-is. Am akken yefka-yas, yeɛni, ad yili ɣer uqerruy n txelqit-is. Yebɣa d mmi-s. Tusemma am akken yefka-t-id i wakken yebɣa ad s-ixdem, yeɛni, lui faire plaisir, akken i qqaren. Acki nekk ttwaliɣ akka tesmektaḍ-iyi-d akka lḥaǧa. Ula ar ass-agi ur teḥbis ara tagi lḥekma i yefka Sidi Ṛebbi i Adem, xaṭer amdan, aql-ak d keččini a Dda Yidir, neɣ d kečč a Ɛli, ad tesɛuḍ dderya, tesɛiḍ lḥeqq, lḥeqq-ik ad s-tefkeḍ ismawen, ula d keččini. Ur ttcabiɣ ara akkagi ɣer lḥayawan, ḥaca. Lameɛna, meḥsub, ayen akken fayda tdominiḍ, ayen akken i tugareḍ, i tɣelbeḍ, tzemreḍ keččini ad s-tsemmiḍ, ad d-tesnulfuḍ akka lḥaǧa. Tesnulfuḍ taɣawsa, d keččini s yiman-ik i yesɛan tazmert neɣ, meḥsub le pouvoir, ad s-tsemmiḍ d ayen yelhan, dɣa c'est un honneur, meḥsub akka d ccaraf ameqqran. Mačči c'est un honneur, c'est-à-dire, yani, l'inverse, lukan, yani, lḥaǧa ur ttilint ara akken i d-ḍrant, am akken Rebbi ur d-yenwi ara akken i d-yeqsed. Am akken zemreɣ ad k-d-iniɣ, ayen akken i d-teḍra, mačči akken i tt-id-yenwa. Amek ur fhimeɣ ara d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ay d-fehmeɣ. Tura lukan, yani, ad k-d-iniɣ d lḥayawan i iḥekmen, am akken Rebbi yeɣleḍ neɣ yessexṣar di tleqḍit, il a un problème. Acuɣer? Parce que ayɣer? Di tazwara, Rebbi mi yefka-yas le grade i umdan, zemreɣ ad k-d-iniɣ yefka-yas le grade, yefka-yas, Yerra d général. Ur tezmir ara, donc, ur tezmir ara s kra n win yellan s wadda ad ibeddel ayen yellan ixleq-it-id Rebbi s l'ordre. Voilà, donc, d nekk i bɣiɣ ad d-iniɣ, c'est un dieu d'ordre. C'est un dieu d'ordre. Kullec deg umkan-is. Voilà, kullec deg umkan-is. Tura ma yusa-d yiwen, ad k-d-yini, par exemple, ad k-d-yini, nuɣal nerr ccif, amek d alɣem. D netta, d alɣem ara d aɣ-d-yinin anda ad nebnu lluzin, neɣ d alɣem ad aɣ-d-yinin, ad aɣ-d-yefken ṛṛay. Dagi kat, dagi tzemreḍ ad d-tiniḍ, ur tezmireḍ ara, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ awal am wagi kat, neɣ ad tefkeḍ ṛṛay i lḥayawan, ad d-yas nnig wemdan, axaṭer Rebbi ur tt-id-yenni ara akka. Am akken tu, déjà tu transgresses, terẓiḍ awal n Sidi Rebbi, neɣ terẓiḍ l'ordre-ines. D Rebbi i iḥekmen, mačči d alɣem i iḥekmen, neɣ d aɣyul i iḥekmen. Tura ma teẓriḍ acu ɣef ad ttmeslayeɣ, fiḥel ma sfehmeɣ-ak-d. Ma yella d Rebbi nekni, yenna-yaneɣ-d. Non, mačči tura kan ma ak-d-iniɣ, tura lḥayawan. Asmi ten-id-ixleq Rebbi, est-ce que ttazzalen, ttɛacen neɣ ur ttɛacen ara? Mi ten-id-yexleq. Ttɛacen, ttazzalen. Akka, akka. Lameɛna ur tetten. Ih, akken i d-nniɣ si tazwara, ur isuḍ ara deg wulawen-nsen, ma ttɛacen. Akka, akka. Lameɛna amdan, déjà, asmi t-id-ixleq s wakal uqbel, déjà, ad t-id-icuf akken s waḍu-nnes, yettɛac am balak am lḥayawan. Acu? Asuḍu-nni i s-d-yefka akken kan, yefka-yas tazmert ɛlayen ɣef lḥayawan. Donc, lɛebd yesɛa ayen yettuɣalen ar Sidi Rebbi, lḥayawan ur t-yesɛi ara. Donc, bɣiɣ kan ad fehmeɣ yiwet lḥaǧa, ccɣel am akken Sidi Rebbi, xas akken ur isuḍ ara ahat s nnefs-is, yesɛa aussi tazmert, mebla ma isuḍ as amdan, isuḍ as akka s tenzert-is, amdan-nni yezmer ad d-yeḥyu, yezmer ad yili akkaki, d tazmert. D acu kan, justement, yella yiwen n gma-tneɣ isem-is Ɛadel, si Lezzayer, yettaru-yaneɣ-d akka tibratin, yeqqar-aneɣ-d, asmi d-ixleq, teqqarem-d deg wawal-nwen, teqqareḍ tektabt-agi iqedsen, asmi d-ixleq Sidi Rebbi ddunit, ixleq-d Adem, bon, ixleq-it-id s lǧetta i d-mdakal, ixleq-d lǧetta-ines, d'accord, d ayen ifhem-it, lameɛna mi s-isuḍ, isuḍ-as tarwiḥt, iḥeyya-d akkaki, yedder. Anda yella ṛṛuḥ-agi i d-theddrem? Xaṭer neqqar-d lǧetta, ṛṛuḥ, tarwiḥt. Ini-ak, d acu d la différence yellan gar ṛṛuḥ akked terwiḥt? Dagi kan, ur ẓriɣ ara ma d leǧwab i d-sɛiɣ seg wayen akka d-tenniḍ akka, i gma-tneɣ Ɛadel. Ccɣel am akken lḥayawan ur sen-isuḍ ara. Lameɛna ddren. Akken ttɛacen. Ddren. Même Adem akka yezmer ad yidir mebla ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i s-d-isuḍ akka, lameɛna asmi i s-d-isuḍ ṛṛuḥ-agi, tedda-d deg-s lefhama, tedda-d deg-s umeyyez, tedda-d deg-s l'intelligence, ki qqaren akken. Ẓriḍ, a gma, tella yiwet lḥaǧa deg wawal n Ṛebbi, amek d-nniɣ, d taftilt yettfeǧǧiǧen, mačči kan deg wul-ik, lameɛna di tmussni-inek. S kra n yisem yesɛa Sidi Ṛebbi, ma tenniḍ d Ameɣlal, isem-agi Ameɣlal, ad tzemreḍ ad s-taṭaciḍ des valeurs neɣ d tidet. Tella tidet i Umeɣlal-agi, isem-agi mačči kan d isem. Ma akka tura semmiḍ Dda Yidir. Yidir mačči kan d isem. Idir. Hein, donc, il est attaché des valeurs qui sont importantes. Nekkini fehmeɣ-k-id, ma yella d lɛebd, yesɛa ayen ur yesɛi ara lḥayawan. Ɣas akken ikat iɛac uqbel ad tili nnesma-nni ikat, lameɛna asuḍu-nni d-isuḍ akken Ṛebbi yefka-yas l'éternité. Am akken zemreɣ ad d-iniɣ nefka-yas ṛṛuḥ, ur yesɛi ara lḥayawan. Mi nefka-yas-d taɣawsa neɣ lḥaǧa, akken portion, akken amur n Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi ixtar amdan, yefka-yas-t-id i wakken ad t-yesɛu. Ur t-yesɛu ara lḥayawan. Dda Yidir, lweqt akken teẓram nekkni ḥlil, ha? Iḥettem-aneɣ akka lweqt, meḥsub yeṭṭef-aɣ lweqt, yeẓerb-aɣ-d lweqt. Xaṭer d ṣṣeḥ, d awal tudert, déjà Sidi Ṛebbi ixleq-d kullec s wawal, nekkni akka d-nniḍ akka, nuɣal nḥemmel awal. D acu kan, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, Dda Yidir, ma tesɛiḍ akka kan bɛaḍ tseddarin kan akka deg wawal akken Sidi Ṛebbi, i izemren vraiment ad tqenneɛ akka amdan ɣef wayen akka d-neḥka akka tura, yeɛni ɣef lxaliqa akken Adem yesɛa lqima d tameqqrant, s lemɣawla ma ulac ɣilif. La yiwet nniḍen daɣen ɣef wayen ɛnan, nudder-d belli Adem ixleq-it tusemma s wakal. Isuḍ di tenzert-is yuɣal. Awal n Sidi Ṛebbi daɣen yenna-d belli lmal-nni, lewḥuc, ikkes-iten-id si lqaɛa, deg wakal. Seg wakal. Lxilaf yellan gar umdan d lḥayawan-nni, d nnefs-nni n tudert i as-isuḍ di tenzert-is. Am wakken nesla, mi s-isuḍ, yuɣal d taxelqit yeddren. Ma yella akken, ur neẓri ara. Ur nezmir ad d-nini yedder neɣ ur yeddir ara. Awal n Sidi Ṛebbi i aɣ-d-yenna belli imi isuḍ di tenzert-is, yuɣal d tarwiḥt yeddren. Lmal yettwakkes-d, tusemma seg wakal, am Adem. Ḥaca Ḥewwa, tameṭṭut i as-d-yexdem Sidi Ṛebbi, i d-yettwakksen seg uberdi n Adem. Seg idis-is. D win i d-iteddun, ahat ad nuɣal ad nawi awal, axaṭer aṭas ameslay tura, akka, Ɛli, aṭas d-iqqaren akkagi tura, yetteffeɣ lexbar ama di tmurt-nneɣ, ama di tmura n medden akka irkelli, leqraya akka irkelli qqaren belli amdan ur d-ixliq ara, akka d-nhedder akka, ur d-ixliq ara seg wakal, ur d-ixliq ara s ṛṛuḥ akken Sidi Ṛebbi, ur d-ixliq ara s wawal n Sidi Ṛebbi, lameɛna ixleq-d seg ibekkan. Iddawen, mu neqqar akka, iddawen les singes. Neɣ akka, nessaweḍ-d tamsalt amek amdan yebɣa ad yerẓ lɛahd akken Sidi Ṛebbi, ad yerẓ awal akken Sidi Ṛebbi yellan di tazwara, d imi axaṭer amdan ilaq aussi ad yeɛreḍ ad ifhem, ad iḥewwes ad ifhem, ad iwali est-ce que dɣa tqebleḍ keččini, Ɛli, ad d-taseḍ akka, ad tceṭleḍ seg ibekkan. Acu ak-d-iniɣ, ma yella jeddi-tsen d ibekkan, nekkini jeddi d amdan i d-ixleq Sidi Ṛebbi. Amin. D-ixleq ɣef ṣṣifa-is. Ad d-ixleq ɣef ṣṣifa-ines. Amin. Akkagi, axaṭer lukan, yeɛni, ad awiɣ ṣṣifa n umdan, zemreɣ tura ad sxeṣreɣ, sɛiɣ lḥeqq. Ameɛna Ṛebbi yefka-yi-d ameyyez. Lukan d ibekki, lukan, yeɛni, d ibekki i d jeddi, ad bduɣ tura ssexṣareɣ, xedmeɣ, yeɛni, smeḥt-iyi, deg ibekki i d-kkiɣ. Sɛiɣ, est-ce que tella la loi izemren ad iḥebsen ibekki? Axaṭer d ibekki, acu, yesɛa lefhama, ulac. Donc, nezmer ad nessexṣer. Donc, Ṛebbi ur tt-id-yenwi ara akkagi. Yenna-k lɛebd yefka-yas ameyyez. Amek iḍelli ur yelli yettmeyyiz, ar ass-agi lɛebd ur yettmeyyiz. Keččini ma tellaẓeḍ, tessneḍ acu ad teččeḍ. Akka, aytmaten, i d-newweḍ ar tedwilt, ar taggara n tedwilt-nneɣ. Ad wen-nini tanemmirt, ad wen-nini daɣen smeḥt-aneɣ anda neɣleḍ akka, neɣ nzegged lhedra, neɣ ahat ur ɣ-d-tefhimem ara. Nekkni nettaɛraḍ akkaki ad d-nesqerdec i d-nenna. Lameɛna, meḥsub kra i d-nenna, muqlet-tt kan, jerrbet-tt kan deg wawal n Sidi Ṛebbi, ad tafem irkelli lefhama, leqrar d ayagi i yella. Qqimet di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen. Amin.